tanq ma aerlawq. Yawqghaq navluf nae iqnan heu yamq lafkhoer khawf ni tiqpov parya mawr joer-awr nae, tiq ghaq tirghaq ghaq yurgeuf mawf mir-a aerlawq. Aqdui-aq yawqnan navluf Yawsanr Miqyaer sheuqghae naeqlaf-awr nae, tiq ghaq tirghaq ghaq yurgeuf gharduq, iqnan ngar laer ngeur ma-iq, aqjeq gharduq dawq uqdzan taq-awr nae ghaq yurgeuf mawf le laer nar, Miqyaer-anr gaq-awr Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq laer nae mawfnya lawq. Miqyaer-anr gaq-awr nae Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq, ardanqbae kawv-aq aqjox ghae-eu, aqjox ghae la laer, taq-aer dawq nar beu เป็นคนยังไง aer nga lawq. Aqjox ghae-eu tsawrhaq pyeuflar laer ardanqbae-eu jeq-aq aerlawq. Haeq-eu gar, Jarlif ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 11 nae-euq guijir nar 33 keuvni yagui-a aerlawq. Aerkhawf ni tiq hawr nyiq taef-aer tiqpov gui mawf mir-a de. Aqjeq-euq garkawv nga laer nar gar dawq jan boftaq-euq Beqtuvluv hawr-eu Gawqniqlir-euq garkawv aerlawq. Heudeuq mar nar khawf ni haeq ngar tiq hawr nyiq taef-aer gui ma aerlawq. Geqsaqlir mirkhanq-anr Gawrniqlir laer myanr-euq tsawrhaq tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-aq, Irtaqlir guirmaf laer kur-euq Lormav guirmaf tiq maf khoertav uvlanr-eu luf-eu yawhuiq yawmanr tiq ghaq mae. Aqyawf-aq, guiqlanq saflar paw ghaqkhav-awr, aqyawf hawr-eu miqsawr yaq dawqtawvluf Miqyaer-anr uqduq tanq-eu mae. Shaq-eu zanq-eu Yurdav tsawrhaq deuq-anr aqyawf cawba-awr, Miqyaer-anr maqcaevler ni guiqlanq shar-eu mae. Aermawf-eu dawq-aq aqjeq nga laer nar, Miqyaer-anr gaq-awr nae Miqyaer-anr yawzeu taq-eu tsawrhaq, yawzeu baw-eu tsawrhaq maqngeur nar khawf, Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq, le aqjox ghae-eu tsawrhaq la laer nar, naqba tiq aerlawq. Haeq-eu gar mawrlar-aq, taq-aer pawdzer nae aernar, ครอบครัวทั้งหมด เคร่งศาสนา laer aerlawq. Heugar aqkaq pawdzer aernar, guiqlanq saflar paw ghaqkhav-eu tsawrhaq mae laer boftaq nya arlawq de. Heu-aq, Miqyaer gaq-awr nae Miqyaer yawzeu baw tsawrhaq guiqlanq saflar paw jir khawf ni aqyawf ghaqkhav luf mae laer mawrlar nga lawq. Heugar yawnyir nyiq lafkhoer de. Aernar nyiq dawq tiqdawq-aq, aqjox ghae-eu tsawrhaq la laer nar, Miqyaer gaq-awr nae Miqyaer yawzeu taq-eu yawzeu baw-eu tsawrhaq aqjox ghae lar nyiq dawq tiqdawq-aq de. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu, uqduq tanq-eu mae laer-a de. Taq-aer pawdzer nar เกรงกลัวพระเจ้า aerlawq de. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu mae. Yawnyir nyiq hawr-eu ba 22 keuv khawf ni ur-a lawq. Aernar smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer gaq-eu tsawrhaq hawr Miqyaer yawzeu baw-eu tsawrhaq aqjeq mawrlar la laer nar, aqcawq-anr cawba uq mae jer, saqyaq yanqzaq-anr cawba mae laer-a de. Heu-aq Miqyaer-anr yawzeu baw nae Miqyaer gaq-eu tsawrhaq heu smr jeq ur mae lawq. Nar oe jeq tiqjeq-aq, haeqgar guiqlanq aqmyanluf maqngeur nar maqcaevler ni Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mae laer, haeqgar yawnyir nyiq lafkhoer khawf ni-aq bof-anr taq nga lawq de. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer-anr gaq nar, Miqyaer yawzeu baw nar, haeq heugar aertaq lof-aer maqcaevler ni yawqjawr navluf yawzaq navluf Miqyaer-anr guiqlanq shar mae laer mawrlar lawq. Aernar ngaq jeq tiqjeq, aqjeq par mawrlar lar nar ba yawzaq 22-anr heugar mawrlar lawq de. Taq-aer pawdzer nar เป็นคนชอบธรรม laer-a. Aerkhawf aqkaq-euq pawdzer nar yawmuiq de, tsawrhaq yawmuiq tiq ghaq mae laer aerlawq de, yawmuiq tiq ghaq mae laer. Aernar 22 lafkhoer khawf ni kof jeq tiqjeq aqjeq mawrlar nar, เป็นคนมีชื่อเสียงดีในหมู่คนยิว laer nar, Gawqniqlir heughaq nar aqcawq-euq tsawrhaq-a lawq. Aernar aqcawq tsawrhaq taf-aer yaer guirmaf-eu aqyuif tiq ghaq mae. Aernar Jarlif ghawqmya gar parmawr lawr khawf ni, miq heughaq lof ghae-eu maqngeur nar Miqyaer yawzeu taq-awr nae Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu maqngeur nar aqcawq-anr cawba-eu laer yawmuiq jeq mrnaeq laer maqmawr lar. Aerkhawf ni-aq Gawrniqlir heughaq de, aqjeq mawrlar la laer nar, yawf lanr ni, sheuq-aer ngar sanq-aer Miqyaer yawzeu baw nae saflar paw guiqlanq saflar paw jir ghaqkhav jeq Miqyaer paw lawr. Aernar Miqyaer yawzeu taq-awr nae Miqyaer gaq-eu tsawrhaq, aqcawq-anr cawba-eu tsawrhaq, aernar maqcaev ni Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mae laer aertaq-a lawq. Aernar haeq heugar nyir ngaq lafkhoer aqjeq aernar, tsawrmyanr yawmuiq laer nar, Irsaqleqlav-euq arhu daefzir lafkhoer nar mawrlar-eu tiqjeq-aq, Irsaqleqlav-euq tsawrhaq tsawrjeuq tsawrca lafkhoer khoerdeuq nae yawmuiq mae laer aqcawq nae bi jaceuq paq-aer yawhuiq yawmanr geufle-euq uvlanr le-euq Lormav tsawrhaq uvlanr le nae guirjoeq dzaq le khoer-aq maqya mawr-a lawq. Aerkhawf Gawrniqlir heughaq nar, saqyaq yanqzaq laer nar Irsaqleqlav Yurdav tsawrhaq-anr cawba laer-a de. Khoermirnae, tsawrmyanr yawmuiq tiq ghaq mae laer mawrlar-a lawq de. Aqcawq-anr de yawzeu baw-awr nae aqcawq-anr cawba-eu khawf pyeuf laer lawq. Aernar, siq jeq tiqjeq-aq, yawhuiq 10 arlawq, Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 12 33-anr bae parya mawrlar tiq nar, yawqjawr navluf, aqyuif aqnyir deuq, maqcaevler ni aqyawf-aq Miqyaer-euq dawq narhaq mawf-a laer. Teumirnae haeq heu garkawv arciv dzaq ma arlawq. Tiq-ir nae ba 33 geu geu keuv nar, aqjeq garkawv la laer aernar, Gawrneqlir heughaq tiqnan keuvlar ngae, yawnyir 3 lafkhoer laer-a, tiqnan-aq, uqcif uqtaw paw naqliq 3 laf lafkhoer, khoeryamq-anr yawsanr lafkhoer aqyawf byacaevni heulof-aer yamawr duq-euq mae. Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq aqyawf jawrgar dovle-awr, Gawrneqlir-or laer kurle-euq mae. Yawnyir 4 lafkhoer aqyawf guvdui dui-awr, mqtav ghaqkhaer khoerghaq-anr heulof-aer, Sanqpaq-or, aqjeq aer te laer aerkhof naeq-euq mae. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq aer-eu, Nawq nae guiqlanq shardawq shar-eu jeq-anr maqaer, nawr aqcawq-anr cawba naeq-eu jeq-anr maqaer, Miqyaer nuikhanr shir-eu mirnae, nawq-euq shardawq-anr narhaq-euq mae laer aernaeq-euq mae. Aermawf-eu dawq-aq nyir deuq, Miqyaer-anr gaq-awr nae, Miqyaer-euq lafkhoer yawzeu taq-awr nae, Miqyaer-anr guv-awr nae, Miqyaer uqduq tanq-eu tsawrhaq, haeq gar mawrlar-eu heu lafkhoer mawrlar tiqjeq aqjeq nga laer aernar, Miqyaer khawf-iq aqyawf-euq dawq narhaq-awr nae, guiqlanq shardawq narhaq-awr nae, hawr-eu aqyawf nae mr-eu shar-eu jeq Miqyaer khawf mawrluf mae, gaqluf mae laer mawrlar nga nyir deuq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq aernaeq mawf mir-a lawq. Aqdui iqnan yawdaef daef heu, aqdui nae kharmr kharshar-euq jeq tiq ghaq-iq maqmawr nya laer maqnga. Yawqha nae yawyaf yaf laer mr-eu jeq khawf-iq tiq ghaq-iq maqmawr nya laer maqngeur-a de. Aqdui nae mr-euq maqaer, aqdui nae ciqcurni jawr nae guiqlanq shar-eu jeq maqaer, yawmuiq ghaq nae yawmuiq jeq nae Miqyaer nuikhanr shir-eu nuima tsaq-eu jeq shar nar, haeq gar mawrlar tiq ma. Aqyawf nae guiqlanq shardawq hawr-eu aqyawf nae aqcawq-anr cawba-euq jeq mr-eu shar jeq Miqyaer mawr mae laer mqtav ghaqkhaer Gawrneqlir aernaeq ngeur sar-aer, iqnan khawfni aqdui-anr heulof dur mae nyir deuq. Aernaeq ghaq tiq ghaq tirghaq bifmawf mir-a lawq. Aqdui nae saqsaq yanqyanq-aer Miqyaer gar mr gar cawba maqaer, aqcawq-anr cawba-euq maqaer, tiqghaq navnav nuima nyir khawf jawrdur nga nae yawmuiq jeq mr aqcawq maqmawr nya ngar or laer, Jarlif lafkhoer aqdui ha-anr maeqnaeq laf heu-aq, haeq gar hawr nae dzawgeuf paq ghae-eu jeq-aq, iqnan aqdui nae mr-euq khawfni tiqghaq maqmawr nya khawfni, Miqyaer siqnya nga laer, Miqyaer mawrnya nga laer mawrlar tiqjeq dzawgeuf jeq pyeuf nga-a lawq. Hawr-eu aqdui nae guiqlanq shardawq heu, ngar heu Kalizaq geufle nar heumyav khof geufle-euq heu, Miqyaer maqgaq-eu jeq nga-e laer tiqghaq nav ghaq baq dur-aer lawq. Ghaq maqbi baq mawf nya. Ghaq bi yurgeuf mawf mir-a. Aqjeq mirnae haeq gar Gawrneqlir nae aqyawf nae guiqlanq shar-eu, aqyawf-aq maqcaevler ni guiqlanq shar-eu mae laer yawf yawf lan ni de. Haeq gar ardanq bae-eu jeq uqshoe aer ma lawq. Yawf yawf lan nae guiqlanq saflar pawjir ghaq khav laer aer-eu mawf khoer-aq, aqyawf mawrdo taef maqngeur, miqsawr yawyaq keuvni, zaq-anr keuvni, hawr-eu aqyawf-euq guirmaf guir aqyawf-anr cawba-eu guirzaq deuq khawfni, Miqyaer-anr gaq-awr nae Miqyaer-anr yeu baw-a laer gar boftaq. Aqjeq mirnae aqyuif-aq, Miqyaer-anr gaq mirnae, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu mirnae, de, yawf yawf lan taef maqngeur, aqyawf nae-euq mrcawq, aqyawf nae-euq cawqcawq deuq ghae Miqyaer-anr gaq-eu mae laer mawrlar. Haeq khoermirnae, iqnan aqdui aqyuif aqtsu geuf-awr nae, tsawrmyav siqnya ngaeq ya tmr lor ghaq anr lor laer aernar, haeq heugar mawrlar nga nyir deuq. Aqdui nae mr-euq jeq-aq aqcawq mawrnya nga de laer. Aqcawq mawrnya uqtaf-aer, Aqda Miqyaer, Yawsanr Miqyaer khawfni-aq, mqtav ghaqkhaer khawfni-aq haeq, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq dovle-aer nae, aqyawf-anr ngaeqcawq le-a laer dov nga heu. Iqnan nawr-aq-euq byacaevni aqdui nawr-aq heulof maqngaeq le-a lawq. Aerkhawfni bisiq mawf mir-a. Iqnan aqdui nae mr-eu shar jeq aqgeu jeq lawr maqkaq. Aqdui Miqyaer-anr yawzeu baw-awr nae, Miqyaer-anr gaq-awr nae, aqcawq-anr cawba-eu maqaer, aqdui nae guiqlanq shar-eu maqaer, aerkhawfni gar huiq jeq jeq-eu tiq ma. Haeq mirnae Miqyaer mawrlar tiqjeq pyeuf nga laer aer-eu mawr-aq, aqcawq-euq lafkhoer, Irsaqleqlav tsawrjeuq-eu lafkhoer laer aernar, yawdaef daef-eu Irsaqleqlav lafkhoer, Irsaqleqlav tsawrhaq nuikhanr shirni daef khoer-aq, khoeryamq-aq maqawq-a nyir deuq. Aqcawq tsawrjeuq deuq, Lormav tsawrhaq deuq, Irsaqleqlav tsawrhaq nae yawzeu bi taq-awr nae bi ciq poeq paq-aer daef khoer-aq maqawq-a lawq. Irsaqleqlav tsawrhaq aqsurghaq maq sanqpaq Heqlor maqaer, aqguir maq aqsurghaq khawf guv-awr byae-awr ghaenya nmr jeq aqdiq saef mawf-a lawq, yawqghawv-aer ngae lawr. Aerlawr khawf nae haeq heughaq-anr bae, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq lafkhoer tsawrmyanr yawmuiq-a laer-a. Teumirnae mawrlar-eu tiq ma aqyawf yawzeu taq nga laer Miqyaer gaq nga laer mawrlar-a nyir deuq. Khoer baqdanae de, Miqyaer khawfni-aq aqyawf-euq dawq, aqyawf-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq-awr nae, aqyawf nae mr-eu shar-eu jeq-anr nuikhanr shir nga laer mawrlar nga arlawq. Khoermirnae, aermawf-aq aqjeq aermawf-a laer nar, haeq heu, aqyawf nae kharmr kharshar-eu jeq, aqjeq mr lawr khawf nae Yawsanr Miqyaer sheuqghae nga laer mawrlar nga. Haeq gar Yawsanr Miqyaer sheuqghae mawrlar, yawzaq smr bae-awr siq haeq mqtav khaer laer aer beu. Yawsanr Miqyaer sheuqghae nae aqyawf nae aqgeu jeq la, aqyawf Miqyaer aqjeq aernaeq laf. Gawrneqler-or laer, nawr ghaqkhaer Beqtuvluv-anr bae kurlaq-ir-awq. Kurlaq-ir nae nawmaf jawrgar bi lar lawr laer. Khoerngae-aq, aqcawq tsawrhaq hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq teu ngaeqcawq-eu cawqcawq teu-aq, maqcawq nya arlawq. Cawq maqmuiq-a. Aqcawq khawf maqhaw-a. Irsaqleqlav tsawrhaq khawfni tiq ghaq tir-aq, dawrcoe jawr nae dawrnaq jawr nae dawq khawf maqngaeqcawq-a. Teumirnae haeq heu taef-aer maqngeur-eu, Beqtuvluv-anr khawfni-aq Miqyaer maqkeuv lar minav-aer, yawmuiq yawdzaq tsawrhaq-aq maqkeuv lar minav-aer, Miqyaer nae panmawr naeq-awr nae, jeqzaq dawqtawvluf panmawr naeq-aer heujeq dawqtawvluf saevdzaw de laer, aqyawf khawfni-aq maqghov shaw nya lawr khawfni haeq-eu gawr keuv-a ngae tiqjawr-aq maqkeuv lar minav-aer panmaeq naeq-aer nae, aqyawfnyaf caev joe ler nga, haeq heu baqdanae pyeuflar lawr nga laer mawr-eu mae. Khoer baqdanae aermawf-eu tiq ma aqyuif nyir deuq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq aqgeu jeq mr-eu sar khawfni-aq, maqkeuv lar minav-aer Miqyaer nae lamq taq-awr nae, maqir minav-aer nawr heugar jawr mae de, heujeq jav mae de, heujeq pyeuflar mae de laer aqdui-anr siqlar siqlar-aer Miqyaer lof-aer aqdui-anr cawba naeqlaf nyir deuq. Khoer baqdanae aermawf-eu dawq heu-aq, Miqyaer-euq lafkhoer gaq-awr nae, Miqyaer yawzeu taq-awr nae, Miqyaer-euq dawq maqcaevler ni narhaq-eu tsawrhaq-aq, Yawsanr Miqyaer khawf sheuqghae nae yawqjeq navluf Miqyaer sheuqghae mae laer aernaeq mawfnya. Khoertav nyiq jeq tiqjeq aqduimaf jawrgeuf bar ghae jeq-aq, aqduimaf nae laeqhmq taq jeq maqlaeqhmq minav-aer Miqyaer panmaeq naeqlaf-awr nae aqduimaf bisiq naeqlaf mae laer. Smr jeq tiqjeq-aq, Gawrneqlir hawr-eu Beqtuvluv aqnyaf khoer maqmawr haw nga lawq. Maqmawr haw lawr khawfni-aq, haeq gawr jawr mae de, heugar jawr mae de laer ir-awq de, khoer pyaq kar bi ir-awq de laer Miqyaer sheuqmaeq sheuqmaeq ir-aer nae, yawqjeq navluf lafkhoer yawmuiq jeq dovlar-euq mae laer. Khoermirnae tiqpov navnav aqdui daefzir lawnmr-aq, yawqjeq navluf yawmuiq jeq laer maqdovlar nya nya-aer lawr khawf, aerlawr khawfni-aq, Miqyaer maqsiq nya maqnga de nyir deuq. Miqyaer aqduimaf-anr maqbi shirni, maqbi shaqni, maqmuiq jeq maqbi keuvle ni, Miqyaer gaq-eu tsawrhaq-anr, Miqyaer yawzeu taq-eu tsawrhaq-anr aqmyanluf Miqyaer aqdui ha-anr bosav mae laer heulof-aer naeq mawfnya. Heugar jawrgeuf paq-aer ghae ghawqmya jeq ur-aq, aerlawr khawfni aqyuif nyir deuq, yawmaf maf laer de, Miqyaer gaq-awr nae Miqyaer yawzeu baw-eu tsawrhaq aqyawf mawrdo taef maqngeur, yawf yawf lan ni Miqyaer-anr guiqlanq saf-eu pawjir ghaqkhav nga laer mawrlar. Aerlawq hawr-eu Miqyaer-anr de uqduq tanq-eu maqcaev ni tanq nga laer, aqcawq-anr khawfni-aq cawba luf-eu saqyaq yanqyaq-anr aqmyan ghawqshaq gaq-eu laer aer nya nga lawq, ghawqshaq gaq naeq-eu de, Miqyaer gaq tsawrhaq de, aqcawq-anr khawfni ghawqshaq gaq siqnya mae laer ma. Oe jeq tiqjeq-aq gar mawrlar, maqcaev ler ni aqmyanluf guiqlanq shar mae laer de. Khoertav aqyawf-aq yawtsaq yawdawr tsawrhaq mae laer, hawr-eu aqcawq maeqshi tsawrmyanr muiq-eu tiq ghaq pyeuf nga laer mawrlar nga. Teumirnae aqyuif nyir deuq, huiqjeq jeq-eu tiq maq, Miqyaer gaq-awr nae Miqyaer yawzeu baw-eu tsawrhaq de, yawzaq 33 lafkhoer aer laf, aqyawf Miqyaer-euq dawq gaq mawf mir-aer, Miqyaer-euq dawqkawq narhaq mawf mir-aer, aqyawf nae maqmawr haw jeq-anr Yawsanr Miqyaer nae khaerghae-awr nae bar Beqtuvluv-anr bi kurlaf-aer-euq mae lawq. Khoermirnae Beqtuvluv khawfni lar-awr nae Miqyaer guiqlanq dawq aqyawfmaf-anr maeqnaeq-euq mae. Aermawf-aq, aqdui-euq daefzir lafkhoer aqdui taef-aer ghaq maqkhav nya-a lawq. Heugar mawrlar tiq maq guiqlanq maqcaev ni shar-awr nae, Miqyaer-euq dawq-anr yawr-aer narhaq mawf nga laer mawrlar. Khoermirnae Miqyaer gaq-awr nae, Miqyaer-anr pov-eu tsawrhaq, Miqyaer yawzeu taq-eu tsawrhaq tiq guiqlanq shar-awr nae, Miqyaer-euq dawq-euq maqbyaer ni yawqjawr navluf narhaq-awr nae, ghaq yurgeuf yurgeuf-aer, hawr-eu aqcawq-eu aqdui yawdaef daef heu ghae sheuqghae deuq ngeur nar, saqlaq deuq geuf nar khawf, aqcawq-euq maeqshi aermawf-eu dawq-aq, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq lafkhoer tsawrmyanr muiq-eu aer-eu khoer-aq, iqnan aqduimaf maqjan-anr deuq khawf-eu maeqshi khawf-eu tsawrmyanr muiq ni aqduimaf yawdaef nga laer mawrlar nga lawq. De, aqdui yawdaef daef heu ghae dawq taef maqngeur, yawdaef daef heu aqcawq mawrnya ni, aqcawq yawzeu baw ni, aqcawq taqhuiq ni yadaef nga laer mawrlar nga. Teumirnae tiqghaq tirghaq ghaq yurgeuf-awr nae maeqhu pawdzer aerlawq, yawqghaq navluf ngar ghaqkhav ma, ngar muiq ma laer aer-eu maqngeur aerlawq khawfni, yawqghaq navluf Miqyaer jan-eu deuq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu deuq, Miqyaer-euq zaqlanr deuq yawqghaq navluf aqdui yawmuiq muiq-aer daef-aer nae, aqjeq aer lar, aqdui mawr nar Miqyaer mawrni yadaef mae laer aertaq laf yamae aerlawq. Khoer baqdanae aqduimaf daefzir heu zawr poeq nae yawmuiq-eu Miqyaer nae aqduimaf bifnaeq laf-eu tiqjeq pyeuf nga laer, Gawrneqlir heughaq de, aqcawq tsawrjeuq lawr khawfni Miqyaer gaq-awr nae, Miqyaer yawzeu taq-awr nae, baqdanae hae aqyawf-anr de, aqyawf nae mr-eu shar-eu jeq Miqyaer gaq-awr nae, aqyawf nae guiqlanq shardawq Miqyaer narhaq nga laer mawrlar. Khoermirnae aqdui lafkhoer tiqnan sar-iq nan guiqlanq sar pawdzer ghaqkhav nae, yawfjir aqdui yawfjir guiqlanq za-awr nae, aqdui nae kharmr kharshar jeq Miqyaer aqduimaf-anr guiqlanq bifnya ni aqduimaf yawdaef daef kar-euq laer heumyav lafkhoer tiqghaq tirghaq ghaq yurgeuf ma lawq. Guiqlanq ma dae nyir deuq.